KBC online mungga lamang hta mungga htawn tsun na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai ni ngai htawn tsun na mungga gaw, anhte a kashu kasha ramma shayi shadang sha ni chye ging chye ang ai, ramma de dinghku shang hpaji ngu ai ga baw rai nga ai. Ndai ga baw npu kaw lam kaba manga hku na tsun dan mayu ai re. Nambat langai gaw, Hkristan dinghku ngu ai hpa baw rai ta? Karai Kasang a man, masha a man hta hkungran ga shaka la ngut sai, shing n rai hkungran ngut sai la hte num, shan kaw na shangai chyinghkai dat ai kasha ni arau sha hpawng chyawm nga ai, tsawra myit hte kanawn mazum nga ai masha uhpung uhpawng hpe tsun ai re. Dinghku shang ai lam gaw, Karai Kasang myit ra lam hte yaw shada lam nan re. Dai re majaw, ndai lam hpe atang ahpa n mai myit ai. Dinghku shang ai lam a yaw shada lam gaw, kashu kasha shangai shaprat na matu re, Karai Kasang hpan da ai mungkan ting hpe n hten n run mat hkra, bau sin makawp nga nga na matu re. Aprat hkrun lam hta e manang lu na matu, hkum sai marin marit ai lam hpe shamai shatsai ya na matu, sumsing mungdan hte seng ai namchyim namta ni hpe hkrang shapraw ai hte hkam sha na matu, Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung gaw gap ai magam bungli a matu n-gun byin tai wa na matu, hkumhkrang hta daw shan hku nna shang lawm ap nawng na matu re. Dai re majaw, tsawra ai ramma ni e, Hkristan dinghku de ai lam gaw, shinggyim masha ni hkrai myit la sawn la na, galaw sa wa ai lam n re. Karai Kasang nan yaw shada ai hte galaw da ai magam bungli re majaw, ndai magam bungli hpe atsawm chye na ra ai, atsawm gawde sa wa ra ai re. Nambat lahkawng hku na tsun yu lam gaw, hkungran manang shing n rai n rum n tau ngu gaw, hpa rai ta? Hkungran ngut sai shani kaw na aprat htum hkra, arau sha ta gindun hkawm sa na prat manang, partner for life hpe tsun ai re. Jahkring jahkra kanawn na matu n re, prat tup jaw lup, ta gindun kanawn mazum sa wa na prat manang hpe tsun ai re. Aprat hkrun lam hta, ngwipyaw lam hte jam jau lam ni hpe arau sha hkam sha na prat manang re. Kanu kawa hpe kau da nna, hkum shan langai sha tai na matu, myit dawdan da sai la sha hte num sha yan hpe tsun ai re. Langai hte langai si ninghtoi du hkra, kangka sadi dung nga nna matu, ga shaka tawn da sai la sha hte num sha yan hpe tsun ai re. Nambat masum hku na tsun mayu ai lam gaw, n rum n tau, shing n rai, prat manang lata la ai lam re. Tinang hte amyu htunghking makam masham bung pre ai masha hpe madung dat na lata la u. Amyu htunghking n bung tim, makam masham bung ai masha hpe lata la u. 2 Korinhtu daw kaba 6 kaji 14 kaw, nhtan shai ai kandang n hpai na matu tsun da ai re. Tinang hte yaw shada lam myit masa bung pre ai masha hpe lata la u. Prat tup kanawn na masha re majaw, myit masa lam bung yang kaja na re. Tinang a kanu kawa ni myit hkrum ai masha hpe lata la u. Kanu kawa myit hkrum ai rai yang, lam shagu hta shaman chyeju mung grau lu wa na re. Shinggan de mu mada ai, hpraw nsam tsawm ai hpe chyu sha, madung tawn nna lata la ai n re sha, myit masin hpraw tu san seng ai lam hpe mung, ahkyak madung tawn nna lata la u. Tinang nan teng teng tsawra ai masha hpe lata la u. Masin masalum hkam sha lam langai hpe chyu sha, madung tawn nna lata la ai hku n re sha, bawnu myit nyan hte mung shen dinglik yu nna lata la u. Hkam kaja ai masha hpe lata la u. Dinghku langai gaw gap sa wa ai ngu gaw, atsam grai dat ra ai re. Kashu kasha shangai shaprat ra ai, kan bau magam bungli ni galaw ra ai. Dai re ai majaw, num hte la hkam kaja ai rai yang, chyu sha grau nna awng dang masan sa na re ai majaw, hkam kaja ai masha hpe lata la yang mai nga ai. Nambat mali, grai n kungran shi yang sadi sahka hte koi gam ra ai lam. Ramma ni mahkawn shabrang prat hta chyoi pra san seng ai hku nga ra ai. Madu wa hte madu jan zawn n mai nga sha ai. Ndai lam hpe Chyum laika hta mung mu lu ai re. Masha hte tsan ai shara, masha kadai n nga ai shara kaw, mahkawn shabrang marai lahkawng hkrai nga hkawm ai lam hpe koi gam u, shut shai wa chye ai majaw tsun ai re. Tang pyaw myit hte sumtsaw tawn ai lam hpe koi gam u. Sumtsaw sumra lam a majaw, tinang a prat galu kaba wa na lam hta dingbai dingna n byin hkra sadi u. Tinang a aten ja gumhpraw ni hpe majoi jai shama kau ai n byin u ga. Asak rai naw kaji ten hta ndai lam ni hpe garai hkum myit u. Numsha lasha hprawn hprawng ai lam n mai galaw ai. Numsha lasha mahkawn shabrang ten n se n sa hpye ai amu ni n mai galaw ai. Nang hpang malu masha ni hpe mung n mai jai lang ai. Hpang jahtum, nambat manga hku tsun mayu ai lam gaw, dai ni anhte kashu kasha ramma ni hpe hpaji jaw ai lam re. Karai Kasang a myit ra lam hpe hkap la u, Chyoi pra ai Wenyi lam madun ai hpe hkap la u, akyu hpyi nna mahtai tam mu. Ndai gaw, masha hkrai sha hte galaw awng dang lu ai lam n re, Karai Kasang lawm ra ai re majaw, Karai Kasang hpe kamsham manoi manat akyu hpyi let she, ndai lam hpe galaw sa wa ga. Ramma shayi shadang sha ni, nawku jawng kata, masha man, Karai Kasang man hta sari sadang hte hkungran lu hkra shakut u. Karai Kasang man, masha man hta hkungran ga shaka la ngut ai hpe sha dinghku ngu sawn ai re majaw, ndai lam hpe shawng lu galaw hkra mahkawn shabrang ten hta, nawku jawng kata, masha man, Karai Kasang man hkungran ai lam galaw lu na lam hpe shawng byin hkra galaw sa wa ga. Dinghku garai n shang shi ai ten kaw na, dinghku langai mi a magam bungli hte gun hpai ra ai lit ni hpe atsawm chye hkra hkaja da ra ai. Shaloi she gaja wa dinghku shang wa ten hta nau n yak na re. Ramma shayi shadang sha ni asak 25 de 30 laman hta dinghku shang lu yang, kaja ai ngu hpaji jaw mayu ai re. Hkungran na, num hte la yan, dinghku de na lam hte seng nna, atsawm sha jahkrum jahkrup bawng ban da ra ai re. Hkungran ngut yang, gara kaw nga na, an lahkawng hpa baw galaw sha na, gara hku kan bau na, dai lam ni yawng hpe bawng ban jahkrum jahkrup da ra ai re. Hpang jahtum tsun mayu gaw, dinghku n hten n run na matu galoi mung shakut shaja nga ra ai re. Tsawra ai ramma shayi shadang sha ni, ngwipyaw ai, awng dang ai, galu kaba mayat maya, awng dang ai Hkristan dinghku gawde sa wa lu mu ga, ngu akyu hpyi ya let hpungdim dat nngai law.